Aphrangsi Malong News kelang arat do-an aphanta kardom pajir-iklo, kardom. Pini adap abirta arjupon-ik tha. Arjuponpe aphrang pini abirta thepi kopipi doma arjupon-ik sinang. Arloso osomar banghini kemanghu pen Rambot Taro ahem nangkerap. Langvoku alongle alam ke non puta jut un-elang. Thangthang niphai 24 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner Dibakar Nath IAS ahin pen DC Conference Hall along pherangke amei kephapon. Karbi Youth Festival lapen Karbi Cultural Society kechengsi akongchun bangsa Roy Enghi aphan KCS pen kerap kepajirdam. Kopili Constituency MAC Pawan Kumar Karbi Recho lapen Habe atum aphan chojun karkli along lang plot lapen man kepipe aputhak APHLC pachethang chunbang Kursing Timung amena ahem along pherangke amei kepha. Arloso osomar banghini kemanghu pen Rambot Taro ahem nangkerap. Patuve arni kangsam porphai throksi malom kemanghu pen arloso osomar banghini Nambor Adorsho Sangti Hidi Sarthe Rongpi arong Rambot Taro ahem nangkerap. Kahonthepon ateng ke Konyak Naga tahai, athe Konyak Naga alamthe ningje thek lapen arju thek puta rong asor pen nangthandun. Kethe keding atum pen nangthandun ateng ke komatne ahem kachobipon a-osomar tahai mate ahem api apo aphan kachingtung char-i ajok mate kedodun ahem sai keklem kedukpik kedokok ajok tong haladak pen nangkekatrup lone pine puta haladak arong arat atum pen chethan rinti. Lasi patuve porphai 10 malom Bokajan Police aphan birta pisi api apo manghu prongji pura kahumri joi keji aphan pusi police arideng hodai damlo. Hanjanglangso pen Rajiv Son Rongpi, Malong News. Nelitum pherangke mate Malong News ahin pen birta kelong. Patuve osomar manghu nangli hem nangkerap pu alam, si laso alam aputhak ahok lo ma? Ahok lo. Aning sam apor 7 baji la-an malom si dak vanglo. Anke osomar ta hong ta dode direct si hem arlo si vangsi hadak me chinghi prong. Ma ilitum ta mane asuri detlo. Ma anke osomar aphan arjulo, arleng alam pen ke ajatang thakthekthe detlo. Ajatang thakthekthe ako Assamese alam ta arju ta tang thakthekthe. Nepali la ajat pini pen la arju laplo, ajat alam pen ta arju ang thakthekthe det si ako koson ma pusi ako nelitum ako rong asar aphan than damlo, sorkari gaonbura aphan than damlo, lasi latum si ako vangsi ako kachingvai thusul anta. Tangte nangli ke ladak hem ahemari pi-iklo ma? Neli kelang lo, amun pilo neli, neli dolang, neli lokhai dolang. Nangli lokhai amen than-ik tha. Rambor Taro. Arong abangke Sarthe Rongpi. Sarthe Rongpi arong. Nambor Adorsho 3 nong block, sorkari gaonbura lo. Dak neli rong ke Sarthe Rongpi arong lo. Nangli men chethan-ik tha. Neli men Pradip Rongpi. Tangte nelitum pherangke ahin pen birta kelongsi nangli rong pini nanghumri-iklo. Si birta kelong alamthe abang pulo tuve kemanghu osomar nangli rong nanghumri pusi pu, lasi laso alam aputhak the thini nangli ahin pen than-ik tha. To, tuve baji 7 apor lo. Lasi Rambor Taro alangli dak Sarthe Rongpi arong kedo. Lasi alangli neli hem vangsi osomar kemanghu atum banghini hem nanglerok pusi alam lo. Lasi neli ta arjulong pensi ako dak Taro hem vanglo, langlo, pen osomar aphan ta arjulo. Karju pen ta Karbi pen le arju ta thakthekthe, Nagamese arju ta thakthekthe, Assamese arju ta thakthekthe, Hindi arju ta thakthekthe, pen English le arju ta thakthekthe osomar. Lasi abidi ke kejutlo, osomar aphan abangke alam abangke charjulong dam si alang hala osomar abang amethang alam si nangthakdunbomlo. Nangthakdunbom pen amat ke ini kachini ateng ke Naga osomar nangnangji lapulo. Lasi nohok ta birta pi thekthedetlo, amatsi Bokajan thana police aphansi information pi amatsi Bokajan thana atum vangsi bangso osomar aphan thana alongsi nelitum jonaidetlo. Langvoku alongle alam ke non puta jut un-elang. Langvoku Kania Kathar arat atum pen lamklar kachipipon. Lamklar kachipipon lake Langvoku alongle alam ke along KSA Inglongpho atum aphan kitin ajok kaparopon kok alam. Rong arat aning kipung aning ke-oi ahut kachinine pen ajok KSA Inglongpho atum aphan lam karbokpon ajok pini rong arat atum pen lamklar chipiponsi diya chohangpon. Alanglitum pen KSA atum Kania Kathar arat aphan ansose kacherap kachetodunji aphan ta choningripon. Labangso alongle alam kachingvai puta ha cheparaipondet aphisi rat aphan ke kehang puta rat atum pen ningjepon. Lapen anon Teron abangphu ason amonit aphan KSA asong pen chethan cheparepon peme asonte ning aklong pen ning ingsam-oji puta nangpachinidun. aphan lason kachingkrin chingchap akam alam akam dokok amatsi nelitum ta la Inglongpho lo bon pu amatsi nelitum la Inglongpho aphansi neli halaso ning kipung ning kithi ahut amatsi nangtum aphan nangpapho pon klok lo ma ningje pondetlo. Lasi aro arim chinine amatsi, lasi non Inglongpho aphan abangke neli ahin pen diya nangchohang iklo. Lasi la non la Anon Teron pu aphan abangke nanglitum chingki chingvai damra lason pather pahap hidetji aphansi neli ahin pen sodak alam nangpachinidun iklo. Lapen laso kepri ahut le alang haladak nangkedun kali. Mane ahem along, gaonbura ahem alongsi kevang. Thangthang niphai 24 arni Karbi Anglong Deputy Commissioner Dibakar Nath IAS ahin pen DC Conference Hall along pherangke amei kephapon. Thangthang niphai 24 arni anerlo porphai 12 ra minute 40 malom pen DC ahin pen pherangke amei phaponsi non kevangji KAAC MAC kilik 2022 strike off list aputhak kapachinipon. Voters atum jongsi kopine kachedondunde lapen kachepakengdunji do pulotangte There niphai 11 an kachepachokdunji aphan apor pipon. Inglong aso kali mate non-tribal atum jongsi voter list along amen chethapdunji pulotangte ningkan 12 Karbi Anglong along kedotang atum nangji, longle mate land apatta kedo nangji lapen akenangsot alo an choklim pekang thek nangji lalote voter list along amen chethapdun longlo puta DC ahin pen pachinipon. Diphu pen Dhorom Sing Rongphar, Malong News. So, good afternoon to all. So, ইতিমধ্যে আপোনালোকে, আমি আগতে এখন প্ৰেছ কনফাৰেন্স কৰিছিলোঁ, তাতে কোৱা হৈছিল যে যিটো আমাৰ 24 ফেব্ৰুৱাৰী আছে, তাতে আমাৰ কাউন্সিল ইলেকশ্যন 2022ৰ যিখন strike of list আমি পাব্লিছ কৰিব লাগিছিল, চ' সেইটো আজি আমি পাব্লিছ কৰিব ওলাইছোঁ। চ' আমাৰ ডিফু ছাব ডিভিজনত যি আমাৰ 10টা MAC constituency আছে, তাতে হাওৰাঘাট MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ কাৰণে 763, লাংফাৰৰ কাৰণে 692, ফুলনি MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ কাৰণে 164, লাংহিনৰ কাৰণে 692, কৰখান্তিৰ কাৰণে 284, মহামায়াৰ কাৰণে 763, নামাতিৰ কাৰণে 194, লাম্বাজং 1385, ধনশিৰি 896 আৰু সিংহাসনৰ কাৰণে 50। তো all total 5883 persons আমাৰ ষ্ট্ৰাইক অফ যিটো লিষ্ট আছে তাতে আহিছে। চ' এতিয়া যিসকল মানে ভোটাৰৰ যদি কিবা তেওঁলোকৰ claim and objection আছে, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে 11 মাৰ্চৰলৈকে, মানে আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 11 মাৰ্চৰ ভিতৰত তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ক্লেইম এণ্ড অবজেকশ্যনখিনি ফাইল কৰিব পাৰিব। তো তাৰ কাৰণে মানে কিছুমান প্লেচ নটিফাই কৰা হৈছে, যিসকল আমাৰ অথৰাইজড অফিচাৰ থাকিব, তেওঁলোকৰ ওচৰত যি ভোটাৰ আছে, তেওঁলোকৰ যদি কিবা claim and objection থাকে, তেওঁলোকে তাতে ফাইল কৰিব পাৰিব। চ' হাওৰাঘাটৰ কাৰণে যিটো জেগা নটিফাই কৰি থোৱা আছে, এইটো BDO office Howraghat. লাংফাৰৰ কাৰণে Assistant Executive Engineer, PWD Roads, Bokolia. ফুলনিৰ কাৰণে ARO ফুলনি অফিচ। লাংহিনৰ কাৰণে Assistant Executive Engineer, Irrigation, Langhin. কৰকান্তিৰ কাৰণে BDO office, Samelangso. মহামায়াৰ কাৰণে ফৰেষ্ট IB, Dokmoka. আৰু নামাতিৰ কাৰণে Executive Officer, Howraghat Municipality Board. And লম্বাজঙৰ কাৰণে দুটা অফিচ নটিফাই কৰা হৈছে, কিয়নো ভোটাৰো বেছি আছে। চ' BDO office Lumbajong and PD office, Project Director DRDA। আৰু ধনশিৰিৰ কাৰণে Range Officer, Eastern Range, Rangapahar. Kopili Constituency MAC Pawan Kumar Karbi Recho lapen Habe atum aphan chojun karkli along lang plot lapen man kipipe aputhak APHLC pachethang chunbang Kursing Timung amena hem along pherangke amei kepha. Kedamtang Thangthang niphai 18 arni Nijang Karbi Anglong Phelangpi ahavar along Nokbari alongri Ingleng arong Sarmen Ingleng ahem chojun karkli pon ahut Kopili constituency MAC Pawan Kumar Karbi akhei aphan matha thepin manpeng chinine pin pen langplot si akeng op cheplokple pin pen kedam aputhak pini APHLC pachethang chunbang Kursing Timung ahin pen ahavar kehat Pan Ingti arong amena ahem along pherangke amei kephapon. Ti labangso akorte atum aphan pini dak alangtum neli kehang ateng pen alangtum kevang alangtum aphan chorolo. Lapen kopi pusi neli labangso press meet kephan nangkok ma pu labang ke lahenlo. Ilitum a-society aphan isi hinodak ason neli theklonglo. Penang an arni dinglo. Hamphang asong dopik, song dopik, lapen political party ta dopik. Sita labangso alam pini arni ta itum akhei aphan, akhei atum kaningje abang non ta chechak kedam ason theklong. Arje dingklui pen itum ingsamri. Tana mesenpo abang angthek si theklongsi neli pini labangso press meet paklang nangkok ke lahenlo. Je ilitum along kedamtang neli labangso an amang neli arni abang neli pupedetpo sita itum a-society along social media along neli theklonglo. Kopili homosti mane Kopili a-constituency along MAC Pawan Kumar kehai hala chojun along habe atum along kangni alongsi alangli akeng op cheplokple pensi habe atum aphan man pidam. Pulotangte halabangso habe atum aphan kopisi ketinam si pini akeng op cheplokpledet mane labangso alam si arju kangtung. Athe ilitum ha pirthe keplang, Karbi atum pirthe keplang, dhorom keplang pulote itum kaike ta ingthir-et si itum kedo, ilitum aron ke. Choarkli, si karkli along sitame doan along ke kaike ta itum keng op cheplok nangji. Komane aphan itum hor man kepidam, itum hor kechengle sita itum keng op cheplokji. Sita itum labangso ilitum keche aso MAC akehai Pawan Kumar alangli labangso kacheplokpledet pen man kepidam abang ke itum aphan man nangpi kali. Atau itum akhei aphan, itum adhorom, itum ajutang aphan ekelang rok asonsi thekdamlo. Non jongsi labangso MAC akehai, Pawan Kumar akehai aphan non ilitum MAC si kepeklo, kepathur longlo, non bang kethom. Isi alam thanam nangkokpo. Madhurjya Dhekial Phukan, Mukut Mahanta, Pawan Kumar. Bang kethom pini MAC nangchemandundet pen non itum habe apinpo atum aphan langplot si son asai keklemlo. Karbi Youth Festival lapen Karbi Cultural Society kechengsi akong chunbang Sar Roy Enghi aphan KCS pen kerap kepajirdam. Karbi Youth Festival lapen Karbi Cultural Society kechengsi akong chunbang Sar Roy Enghi lapen ahem asor mate banghini ta kesodet ajok penang an akesung chechak nanglo. Alanglitum banghini aphan keso kepame daprangji aphan KCS lapen ingdeng 49 KYF 2022 tirikam atum chelangsi 50,000 atangka lapen KCS akong chunbang Sar Bidya Sing Rongpi jongjung ahin pen 10,000 atangka kerap kepajirdun. Anparta KCS ahin pen kecherapdun bom thekji aphan lapen keme daprangji aphan arnam hirjume hangpitikang. Alangliphan KCS akong chunbang Sar Bidya Sing Rongpi, song achunbang Sar Sunil Tokbi, jutang achunbang Sar Bhupon Tokbi, lapen Hingchong Tisso atum pen ahem an palisi keso langdam. La-ansi pini adap abirta ke kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.